¿Por qué no hacemos muchas cosas y santas Pascuas? ¿Cómo que estas cosas? Tenemos espacio suficiente y los dineros y los de hoteles. Podemos hacer las dos cosas y darnos ese capricho. Tú a mí y yo a ti. Será demasiado. ¿Y a quién hemos de dar explicaciones, Emilia? ¿He visto semejante impertinencia? ¿Amenazarme a mí con que Vicenta la Allende no represente en el concurso provincial de tortillas? Vamos, que tengo un sofoco, Dios mío. Son cosas que pasan, mujer. No, Pedro, son cosas que dejamos que pasen, que desde que esa mosquita muerta entró en nuestras vidas, nos tienen comeditos entera la moral. No le des más vueltas, mujer. Es que la cosa comprende que yo, Hipólito, una atolondrada de semejante calibre. Y se me susurro todo pensando que tendríamos que haber esperado un poquito más antes de casarnos. Esperamos un poco más de Hipólito. Pensad en cara. Y Quintina quizá no sea tan atolondrada como tú te barruntas, que muchas veces nos ha sorprendido con su vivacidad. Por no hablar de que la zagada está hecha un cabril y cada día se levanta más lozana y buena chica, sí señor, que tiene una palabra amable para todo lo que requiere. Bueno, y qué dulzura, y qué don de gente. ¿Quieres callar, Pedro? Yo lo único que quieres es alimentarme. No, yo lo único que quiero es dar una cabecadita antes de que vengan los clientes, pero no hay manera, Dolores. Se acabó la paz. ¿Qué te ofrece, Alfonso? Unos saquitos de sal que la muchacha se ha quedado corta. Por cierto, ¿han sabido ustedes algo del tal Chicasquito? No me hables, que ese mamarracho quería rajarme por la mitad y cuando fue a demostrarme que no podía pensión, por poco no se lleva un dedo por delante. ¿No estaba alojado en la posada? No lo estaba, pero desde esta mañana no hay ni rastro de él. Es que él dijo que iba a preparar un truco exclusivo que nos iba a dejar asombrados a todos. ¿Ah, sí? Pues parece que esta vez le ha salido de guita, porque ha desaparecido y con varias bandas de la posada. ¿Qué es eso? ¿Humano en busca de la tumba? Creo que aquí tiene una puerta de agarrar de mujeres. Miedo a mí que hace ya no le vemos el pelo a cabeza. Todo eso es culpa. Mira, ¿y por qué? Porque dejas entrar a cualquier impresentable en este pueblo. Vamos a realizarte una manifestación para que te esmeres en tu labor. Manifestaciones a mí, a ver si tienes memorias, Dolores, que me chucho a los civiles. Bueno, fíjate lo que te digo. Pues fíjate lo que te digo, que te tengo